Witam was pięknie, moi drodzy. Ja jestem Niklaus i przejdźmy od razu najlepiej do rzeczy. Zapraszam na Facebooka, zostawcie łapkę w górę, zapraszam na G2A, zapraszam na Hitboxa, zapraszam na Twittera, zapraszam do sklepu z koszulkami. Dobra, mamy to wszystko za sobą i jedźmy dalej. To jest gra Collider 2. To jest coś takiego niestandardowego. Takie gry... O! Czekajcie, muszę to troszkę ściszyć. To jest za głośno stanowczo. Takie gry się raczej u mnie na kanale nie pojawiały, bo takich gier wcześniej no raczej tak nie było. To jest, pamiętacie taką starą grę Space Invaders, gdzie wiadomo, ten samolocik na dole i u góry te samolociki wrogie i myśmy musieli je zeszczeliwać? No to jest właśnie coś takiego, tylko że na nowoczesnym silniku graficznym w oprawie 3D i w ogóle, przepraszam, wujemuje. Sterujemy myszką, na lewym przycisku mamy boosta. Nie możemy... I strzelamy. Nie możemy przegrzać silnika, bo wybuchniemy. Zbieramy monetki, niszczymy złowrogie czerwone skrzynie. No i tak to wygląda. Sympatycznie. Kurde. Naprawdę są takie momenty, że trzeba mieć refleks. Nie zgorszy. Dobra. Dobra. To jest trochę jak, wiecie z czym? Jak z heksagonem. Że patrzycie... O kurde. I za chwilę już w oczach wam się normalnie dwoi, troi i pięcioliorory. Moje oczy. Wow, wow, wow. Kurde bele. To było szalone, moi drodzy. To było szalone. Ale udało się. Zniszczyliśmy 11 na 11, zebraliśmy pieniążki. O! Na 3 gwiazdki. Dobra, jedźmy dalej. To jest prosta gierka generalnie. Prosta. W sensie nie, że prosto się gra, bo momentami, jak już mówiłem, można dostać... Jak ktoś ma epilepsję, to lepiej chyba nie grać. Tylko prosta konstrukcja, prosta mechanika. Tylko myszka tutaj w zasadzie jest nam potrzebna. I w zasadzie tylko lewy przycisk. No przynajmniej ja jeszcze nie znalazłem żadnej czynności, którą by się wykonywało innym. Trochę mi się jakoś to tak z Gwiezdnymi Wojnami kojarzy, ale ja nigdy nie widziałem Gwiezdnych Wojen. Już się do tego przyznawałem parę razy, ale za każdym razem czuję, że coś jest z tym nie tak. Dup. Ale coś chyba nie... Rekordu nie będzie. Levelu nie wbijemy. Dobra, nie wiem ile tutaj mamy tych misji łącznie. No to... Aha, dobra, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 sektorów. I w każdym, no nie wiem, w tym mamy tyle misji. A ile mamy w następnym, to się okaże. Dobra, zobaczmy sobie. Misja 1,5. Żeby się nie okazało, że ta gra jest lepsza od nowego Mass Effecta. Andromedy. Na którego czekam, nie powiem, bo... Lubiłem wszystkie Mass Effecty, co prawda zakończenie trójki zepsuło troszkę wrażenia z poprzednich 3 części. Ja tak jak wielu ludzi czułem się zrobiony... Ups. Zrobiony troszkę za buzna, jak to się mówi. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. No ale cóż, Andromeda, nowy silnik graficzny, nowa postać i tak dalej, może być superancko, bo oprócz tego skaszanionego zakończenia trójki, to naprawdę Mass Effect jest jednym z moich ulubionych RPGów. Kurde bele. Jeszcze raz, kurde! Tu trzeba mieć dobry refleks, naprawdę. I się skupiać. A ja jak do was gadam, to się nigdy w życiu nie skupiam. Ciap, ciap. W sumie nie wiem, co ja teraz zbieram. Jakieś orby. Dup. Dup. Dobra. Szybko. Dup. Nie możemy przegrzać silników.
mamy na dole ten boost i jeżeli byśmy go przegrzali, no to wybuchają nam silniki i jest kapamantel, jak to się mówi. Czyli końcowa, dziękujemy Państwu 3 razy, nie? Wow. Dobra, cisnymy. Pyk, pyk, pyk. Aaaa! Ło! To było naprawdę na krawędzi rozpaczy. Dobra, pustujemy. Ciul, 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 ciul. Aaaa! Kurde, zawodowo. Będzie level? Jest. Wciąga, moi drodzy. Prosta gra, jak budowa cepa w zasadzie, ale wciąga nieprzeciętnie. Dobra, machnijmy sobie jeszcze jeden taki etap. Dobra. Żeby się nie roztrzaskać, bo nie ma taryfy ulgowej. Jestem taki skupiony, że ja aż nie wiem, co mam gadać. Skupienie over 9000. Ja? Jak się tak dłużej patrzy, to aż się tak dziwnie robi w głowie, wiecie, jak po heksagonie, nie? Tak. Patrzycie tempo i... Dobra. Dobra, moi drodzy, no na tym to generalnie polega. Mamy też tutaj upgrade'y, możemy sobie kupować różne bariery za te pieniądze, które sobie zbierzemy w trakcie gry. I mamy też, możemy sobie tutaj dokupywać boosty, tarcze, statki inne, większe, szybsze, superanksze. No, moi drodzy, fajne, coś nowego, coś prostego, ale wciągającego. Także co, ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli wam się, moi drodzy, podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was na Facebooka, na Hitboxa, do wszystkiego linki macie w opisie. No, to tyle. Dziękuję, trzymajcie się. Pa, pa.